Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik isiginnaarluarisi. Pisarnertut aallakaatitsivinnguatsinni pulaartoqassaagut, unnuk mannalu pulaartussagut siulliit 1932-mi marluullutik inunngorsimapput, ullumikkut 84-inik ukioqarlutik, Piillaat aamma Hanninnguaq. Iserluarisi. 32 kingorna tassa 30-kkunni taakku peroriartoramik juulliat soorunami ullutsinni naleqqiullugu allaanerusimassaqaaq. Tassalu taanna samminerullugu juulleriartortarnera Piillaat Hanninnguarlu oqaloqatigissavagut. Piillaat illit 1932 tassa Maniitsumi inunngorsimagutit 16-inillu ukioqarlutik Sisimiunut nuussimallutik. Meeraagallaravit juulleriartortarnera piffissaq qanoq ilinerani malugilertarpisiuk? Malugilertarparput sapaassuit uku aallartileraangata. Angajoqqaatta silami aneeqquneq ajorpaatigut taamanikkut. Ikiuutilaarniassagatta allilaareerluta soorlu tallimat sisamat ukioqarluta. Suunukua taamanikkut malunnartartut juullilerneranut ersiutaallutik? Taamanikkut kaffit sikataapput. Ikumasartumik paarlitsinni sikatanik kaffiliortarput. Taavalu aserorterlugit nilloraangata uagut meeqqat sinnerseraarluta. Taamanikkut qatanngutit ilularujussuugut qallukku makku allallu. Nukappiaqqat arfinillit uagut arnat pingasuugut. Taamaallaat katilluta qulingiluavugut. Ullumikkut juullertarneranut, juulleriartortarneranut sanilliullugu taamanikkut arlaatigut ilissi ilisaralluarsinnaasartakkassinnik ileqqoqartoqartarpa? Taamanikkut angajoqqaatta oqaluffigisarpaatigut aamma atualereerluta atuarfimmi ajoqit tamakku ilinniartitsisut ajoqinik taasarpaat siullermik. Atualeraangatta oqaluffigisarpaatigut tamakku sapaassuup aallartinnissaanut. Aallartippata tassa atuarunnaarallassaasugut. Taavalu sapaassuaq, sapaatip akunnera taamanikkut atuartuuvugut. Taava illup iluani imeq ajornakusoorami Maniitsumi. Taavalu unnukkut imi mikigilertarpaa angajoqqaatta ullaakkumut. Taava naneruarfilerluta qaqqap akornanut imersiortarpugut. Kangimut, kuuttartup kangiata tungaanut tappavunga. Naneruarfinnguamik qullilerluta, qalutaatilerluta, imertartarpugut oqattanik. Taamanikkut imaaliinnarluni imeq kuutitassaanngilaq. Taamanikkumi kuutitassaanngilaq massakkulli tooraanni kuussaaq. Aamma asaavissaq aamma eqqarsaatigisaramikku. Asaasarpugut tassami niviarsiaqqat sulisinnerusaramikkit allerivilluta. Hanninnguaq, illit tassa aamma Sisimiuni taamanikkut tassa 32 kingorna 30-kkunnilumi peroriartorfigigakku juulleriartortarnera qanoq taamanikkut issimanersoq immaqa eqqaamasaqarfigilluassavat, meeraanerput nalaani eqqaamasinnaanngorneraniit qanoq malugisarpisiuk juulleriartornera? Tassa soorlu Pillaap oqareersoq, sapaassuarmik siullerminngaanniit juulleriartornera tassa. Taannalumi sioqqullugu malunnarsereertarpoq juulleriartornera qilanaarnartorujussuanngortarlunilu. Taava ullumikkut allaanerulluinnassasoq takorloorsinnaavarput. Ilumoorpoq taamanikkorninngaanniit massakkumut pissuseq malittaralugu oqaatigissagaanni allaanerungaatsiarpoq massakkut juulleriartortarnera. Suna tamarmi piareerigaalerpoq pisiniarfimmi qanoq ittunik pisiumagutta. Taamanikkulli 30-kkunni pisiassat annikitsunnguupput. Soorlu makku ruusassiassat, uummataasiassat qipisunnguillu taakku tassa annerusumik pisiassaapput pisiniarfimmi. Namminerlu uagut qiortarlugit suliarisarlugit. Nuannequtalluinnartarlunilu. Suunuku qilanaarutigisarisi taamani? Tassa juulli nuannersuummat silatangiaasarnissarlu meeraqatigiulluni tamakku naalagiarnikkut qilanaarnartorujorujussuusarput. juullikkunni atornissai. Piillaat Hanninnguup eqqartugaanut ilisarserpaluttorujussuuvutit, suunuku ilissi taamanikkut Maniitsumi qilanaarutigisarisi? Ullaakkut iteraangatta ila naalagiarnissaq sapaassuarmi ullaaminerama makitittarpaatigut naalagiaqatigiissagatsigit angajoqqaagut taavalu oqaluffigut arfineq-pingasunut naalagiartarami siornatigut sapaassuarni. Ilagiuaannarpagut angajoqqaagut naalagiarluta qilanaarluta soraarnissarpullu qilanaaralugu kaagisulaarnerissaatta kilittamik. Tusartakkat tamakkua malillugit qangaanerusut juulli pingaartorsiutigineqartartorujussuusimavoq, ilissi nalissinni taamanikkut 30-kkunni qanoq pingaartorsiutigineqartigisarpa? Pissaaleqisarpugut ilaanni sapaassuarni. Taamanikkut uori ajornakusoorpoq. 10 kroner eniørinnik pisiniuteqartarpoq. Hanninnguaq, ilissimi nalissinni juulli qanoq pingaartinneqartigisarpa? Pingaartinneqartaqaaq. Meerannguaninngaanniit uagutsinninngaanniit utoqqarsuarnik tamarsuinnarmi assigiittutut uilluni juulli pingaartinneqaqaluni ornittarparput juullilu pingaartittaralugu. Ingasammik taamanikkut silatangiaaneq assorsuaq atorparput. Ingasammik immaqa uagut meeqqat aammami utoqqaat silatangiasarput ingasammik juullerujussuarmi ullaakkut Takaja Narsannguami ataatsimoorallaat Sisimiormiut tamangajatta nuannertaqaaq. Taamatut ingasammik juullerujussuarmi ullaakkut itilerluni silatangiarpalaarsuaq, silatangiarpalaarsuaq tamakku utoqqaat erinagissorsuit silatangiasaqattaartaramik. Naleqarneq ajorpoq. Tassa Maniitsumi aamma Piillaat ilissi tamakku silatangiaanerit meeraanissinni atorluarneqarsimappat? Atoqaagut. Naneruuteerannguit igalaap saavanut marluk ikittarpagut. Anaanakkut ikittarpagut. Qaqortut aarpalaartunik akullit. Silatangiagaangata aatsaat. Ullaaminera silatangiaasarami meeqqat. Uagut soorlu meeraalluta. Ilaquttatsinnut. Sivikikkaluamik maanga pulaalaarsinnaagassi qutsavigaassi Piillaat aamma Hanninnguaq, qujanaq iserassi. Illillu qujanaq. Illillu qujanaq. Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik studia qimalaarlugu maanga Sisimiut avannaatungaanut, Akianut imaluunniit Saqqaanut assigiinngitsunik taaneqartarami illuartilaarpugut mittarfiup aqqutaata ilaanut maanga biilit unittarfiannut, una qaqqarsuaq Palasi Qaqqaanik taaneqartartoq, Asummiut Qaqqaanik aamma ilaasa taasarpaat tunuliaqutsiullugu. Taamatut maanga nikilaarnitsinni pissutaavoq una qaqqarsuaq arnap ataatsip ukioq manna 106-eriarlugu qaqisimagamiuk, unalu qaqqarsuaq 550 meteri ataatilaarlugit portussuseqarpoq, eqqornerusumik oqaatigalugu 544 meterinik. Taannalu qaqisimasoq tassa aajuna Aani Lyberth Olsen. Aani, Sisimiunut 2003 nuussimavutit, taamanilu nuukkavit siffialussimavutit. Soormitaava siffialussimasoq taamani? Tassa sivisutigisaamik siffialunnikuuvunga. Taava 2004-mi kingullermik suliaritikkama maanga nooreerluta. Taava tassa angerlareerlunga nammineerlunga genoptrænerusaarlunga aallartippunga, napparsimmaviup atunngikkaluarlugu. Taava 2006-ip ingerlanerani misigillugu siullerpaamik aasakkut tassa tappinnga Palasi Qaqqaa misilillugu qaqivara. Taava tassa nuannaralugu. Taamaalillunga aallartippunga amerliartorusaartillugu malugilerlugu tassani siffissannut assut nukkassaatigalugu. Tassa taamatut aallartippunga. Tassa ukioq manna 100 angullugit. Ukiut siuliini aamma qaqisaqattaartarpat, kisianni ukioq manna aatsaat taama amerlatigisunik? Tassa ukioq manna aatsaat taama amerlatigipput, 2013-imi 60-eriarlugu, 61-eriarlugu qaqivara. Taava siuliini amerlanerularlutik ukioq manna aasarissiornikuunermik tassa soraaginnarlunga qummut pilerisuttarnermik ilaanni naqqannerarlunga majuaqqipallattarlugu, taamaallunga siffissakka assorujorujussuaq nukittornikuupput. Aamma nakorsaq oqarfiginikuugaanga tassa imaattoq inuunera naallugu, inuuneq pisinnera naallugu, timersortassaatit siffissat taakku atorluarlugit uninngaannaruit qerattariartulissapput taanna iinikuugakku. Ukioq manna tassa 100 sasseriarlugu oqaqivit taava qanga aallartippit januaarimi imaluunniit marsimi imaluunniit aasami? Tassa ukioq manna januaarimi aallartippunga. Januaari aallartilaartoq, apussuarmi ulikkaartoq imaattoq. Majuaqqaarpara. Taava tassa aasereermut sungiusarlunga, taava februar marsimi sunngeriarlunga, aprilip ingerlanerani aallarteqqippunga. Tassalu aasaq ingerlatiinnavillugu. Maannamut tikillugu tassa ingerlarusaarpunga. Apeqqutiginngitsorusunnanngilaq suumuna taama pilerisutsitsigisaraatit taamatut majuaqattaartassallugu allaammi ilaannikkut ullormut marloriarlugu. Tassa qangali aalarusaartuartuuvunga aamma timersortartutoqaavunga taamatut oqarluaannarsinnaavunga. Sulereerlunga soraarnissani tassa pilerisulereertarpoq timera, imatut pinngitsaaliissummiunngitsoq, kisianni tassa qamuuna pilerisunneq pigilereertarpara, nuna qummukarlugu, nuannersorujussuugami, aqqutigillunilu, aasakkut ingammik tipigi, nuna, naasut assigiinngitsorpassuit, qummullu sivingaarnga imaattoq unamminarluni taavalu qummukaraangama imminut kiviimmiannguartarlunga nissukka taakku atorluarlugit taakku siffissannut assut inissiisaramik. Taavalu tassani annernartoq suna tamarmi peertarpoq. Taavalu qaqigaangama tassa nuannaartuaannarlunga inussullu tappinnga qutsavigiuaannarlugu soorunalumi aqqutaa nuannerigami. Maani aqqusernup sinaaninngaanniit aallaruit qaqinissaata tungaanut taava minutsit qassit atortarpit? Sukkanerpaagama minutsit 36-erpunga tassa aasakkut. Taava ammut katillugu 55, 54 minutsit qummut ammullu tamaat. Eqqaamaviuk taamanikkut 2006-imi qaqeqqaarakku qanoq sivisutigisumik majuarnerlutit? Suu, taamani qaqeqqaarakku minutsit 49 minutsiinnikuuna 50 minutserpunga taamani, aappi. Majuaraangavit ilaanni aamma nalunngisannik kammalaatinnik allanilluunniit ilagisaqartarputit immaqa timersoqatigisartakkatilluunniit. Tamakkua aamma ilaasa aamma arlaleriarlugu majuareersimannguatsiartarpaat. Utaqqisarpit imaluunniit ingerlaqatigiinnartarpisi? Tassa amerlanerpaatigut imatut ilassarsiorneq ajorpunga, amerlanerpaatigut kisimiikkajuttarpunga aallapallakkusuttarnermik utaqqerpiarsinnaananga. Taava kisianni ilaannikkut ilaqartarpunga akuttusuunik. Taava ilaannikkut arlaqalaartunik kajumissaarisimagaangama ilaqarusullunga tappikunngarusuttut. Taava ilagisarpakka taakkulu qimannagit ingerlaqatigisarpakka. Tappikunngarninni aqqut aalajangersimasuusuaannarpa aqqutigisartakkat? Naamik, aqqutit assigiinngitsut sisamaagamik. Taasarpara sivingani una Aqqalup aqqutaa taavalu aappaa una, tassa una sivingani taanna assorunnarnerpaavoq. Taava tullia una ugguunaqquulaanngualaarluni. Taava pingajuat nalinginnaasuuvoq, oqimaappallaanngitsoq, sisamaallu pensionistrutimik taasartagaat atornerusarpara aasakkut nikerartittarpakka taakkua sivinganerusukkullu, kisianni taanna naqqatigoorlugu taanna atornerusarpara. Aputeqarlualereersoq aamma majuartarsimaneravit uloriananngitsoorsimanavianngilaq mianersunngikkaanni. Tassa apeqqutaatinneq ajorpara sila isummersimaguma majuarusullugu, soorunami silasioqqaartarpunga. Taava aputeqarluaraluartorluunniit tassa majuarusaartarpara, atortoqarpunga apeqqutaalluni aqissimappat, manngersimappat, aqqutaalu ilikkarluarnikuugakku. Taava taakkua atortut pigisakka atorluarlugit tassa soorunami sianialunga qummut imaattoq ingerlaartarpunga. Ilaanni aamma taarsereersoq tassa aqqutigisarpat ila? Suu, tassa ilaanni tarrussaasoortarpunga, taarsiarsaalereersoq qummukartarpunga, ilaanni soorunami tassani ilaqartarpunga, taamaalissagaangama, aamma ilaanni taarsereersoq unnukkut ilaqarlunga aamma qulleerannguilerlunga aamma majuartarpunga. Aani, tassa taamannarujussuarlugu qaqisarnikuugakku aallarteqqaaravillu siffialussimallutit, ullumikkut siffissatit qanoq ippat? Tassa ullumikkut siffissakka pitsaaqaat aamma nukittupput. Qujanartumik tassa tappinnga iluaqutigeqaara assut. Aamma peqqitsillunga tassa ajortinninga qaqiuassavara. Tamakku soqutiginnissinnaasut aamma majuaqattaartarnissamik qanoq kaammattorneqarsinnaappat? Tassa kaammattorsinnaavakka ukiup qanoq ilinera apeqqutaatinnagu tassani atisat apeqqutaaginnarput peqaraanni tulluarsarlugit ukiup qanoq ilineranut tassa qanorsuaq qummukaqattaarsinnaavugut. 2016-imi 106-imut killikkavit tullissaqassava? Suu, tassa tullissaqassaaq, weekendimi silagissannguatsiarpoq arfininngorpat, naatsorsuutigaara arfininngorpat tassa majuassallugu. Aani, qujanaq peqataasinnaagavit. Uangalu qujanaq. Marlunngormat kingullermik kommunalbestyrelsi innuttaasunik ataatsimiisitsivoq Sisimiut illoqarfiata siunissami pilersaarusiorneqarnissaanut tunngatillugu. Taannalu unnuk manna pillugu maani pulaartorissavakka Erik Jensen innuttaaqataasoq taavalu kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Juliane Enoksen tamassa. Qujanaq. Ataatsimiisitsinermi eqqartorneqartut assigiinngitsorpaaluupput, unnuk mannali maani sammisassarput iliveqarfeqarnermut, oqaluffeqarnermut taakkununngalu tunngasinnaasunut annerusumik taamaallaat sammisaqarfigissavarput. Juliane Enoksen, sumununa massakkut killissimagatta siunissami Sisimiut nutaamik iliveqarfeqalernissaa eqqarsaatigilereertariaqaripput? Saqqummiussinitsinni eqqaavarput, uanga immikkut saqqummiuppakka oqaluffiup eqqaa iliveqarfeqarnerlu. Maannakkut iliveqarfik atugarput 2009-minngaanniit allissutaasoq naatsorsuutigineqarpoq 2017-imi missaani, immaqa aamma kingusinnerulaarsinnaavoq, ulikkaarnissaa naatsorsuutigineqartoq. Taannalu pinnginnerani kommunalbestyrelsi aalajangernikuuvoq saqqaani, ilaasa akiani taasarpaat, saqqaani iliveqarfeqalertoqassasoq. Innuttaasut amerliartorneri aamma eqqarsaatigalugit. Erik Jensen, illit innuttaasutut qanoq isumaqarpit saqqaani tassa akiani taaneqartartumi iliveqarfik siunissami inissinneqassasoq? Allamik inissaqanngimmat taamatut siunnersuuteqartoqarnera aallaavigalugu kommunalbestyrelsillu taanna taavalu ilagiit sinniisaat suleqatigalugit taanna innersuussutigineqarsimasoq soorunami oqallisigaarput. Aamma unaqaarsuungaatsiarami toqqavissaa nutaaq. Taamaattumillu taanna aamma eqqartorparput. Qanoq Maniitsumituullusooq ilillugu massakkut iliveqarfeqalernissarput siunissami eqqaaneqarpoq. Taannalu qanoq ilillugu aaqqissuunneqarsinnaanersoq immaqalu aamma allatut eqqarsartoqarsinnaannginnersoq aamma oqallisitta aamma ilagivaat. Soorlu ikuallaaveqalersinnaaneq, taanna aamma eqqartukkatta aamma ilagivaat. Kisiannili taanna akisoorujussuusimavoq, taannalu massakkuugallartoq akissaqartinneqanngimmat taanna itinerusumik eqqartunngilarput, kisianni tassa siunnersuutigineqartoq C24-mi toqqavik annertungaatsiartoq iliveqarfissatut pilersaarutigineqartoq taanna eqqartorparput. Siunissami taamatut allarluinnarmi inissisimasumi iliveqarfeqalissappat soorunami innuttaasut taakkua aperineqarput, isummersortinneqarput, oqallitsinneqarput. Tassani unnummi qanoq paasivisiuk, qanoq isumaqarpit innuttaasut taamatut tassunga pilersaarummut? Innuttaasut paasinnilluartorujussuupput. Aamma una suliaq aatsaat suliarineqannginnami. Suliarineqarpoq innuttaasut peqataatillugit ilagiit sinniisaat, palaseqarfik attuumassuteqartut tamaasa tusarniareerlugit. Taamatut siunnerfilik saqqummiupparput atuutilerneqarumaartussarlu. Aamma taanna iliveqarfissaq nutaaq imatut pilersaaruteqarfigineqarpoq, siunissami atorluarneqareerluni immerneqareerpat ilaqqinneqarumaartoq atorneqaqqissinnaanngorlugu ukiuni 50-ini 60-inilu suli. Ima, taamaammat ukiorpaalussuarni taanna atuuttussatut naatsorsuutigineqarpoq. Oqaluffiup eqqaa aamma eqqartorneqarpoq, tassa tamaani eqqaani narsartaqarpoq annertulaartunik, kisianni erseqqissarneqartumik sanaartorfigineqarsinnaanngitsunik. Taakkuukua atorluarsinnaajumallugit qanoq eqqarsaasersortoqartoq kommunimi? Oqaluffiup maanna isaariaa saavatsigoortoq taanna atorneqarnerunissaa Innuttaasuninngaanniit oqariartuutigineqarpoq. Patsisinik assigiinngitsunik patsiseqartunik imaassinnaavoq Eriup taanna aamma nassuiaateqarfiginerusinnaagaa. Taassuma tunuatungaa, oqaluffitta tunuatungaa, imatut pilersaarutigineqarpoq, siunissami iliveqarfeqalerutta saqqaani biilinut unittarfissatut suliarineqassasoq, soorlu naalagiarnerni assigiinngitsuni innuttaasut unillutik biilitik unitsillugit utaqqisinnaanerat periarfissillugu. Tassa naluneqanngitsutut oqaluffik aamma sammiveqarpoq. Taannalu oqaluffik aamma majuartarfeqarpoq. Taakkulu massakkut nivanneqartarunnaarsimasut eqqarsaatigalugit innuttaasut ilaat aatakkuisa utoqqatserpunga oqaluffiup taakku majuartarfii suliarisimasaat atorneqaqqilernissaat kaammattuutiginikuusimasaa apuuppara innuttaasunut ataatsimiititsinera. Taava takorluuppara uanga una GTU-p inissisimavikua taanna parkeringspladsitut atornagu. Immaqa aamma takorloorneqarsinnaasoq soorlu Sisimiut tusaataat taavalu kommuni allaffitoqaa massakkut oqoqarlutik immaqa nutaanngilisimasut siunissami qaninnermi ingutserneqarpata taakku immaqa parkeringspladsitut atorneqaruni pitsaanerusinnaagaluartoq. Taavalu taakku majuartarfiit oqaluffik saavatigut iserfigisassaammat tunuatigooqattaarunnaarluta taava tassuuna aamma kusanartumik aamma majuartarnerussagatta oqaluffipput saavatigut iserfigisarlutigu taanna oqariartuutigivara. Taavalu una GTU pladsikoq aap biilinik unittarfiusinnaavoq kisianni aamma immaqa rundkørselitut allatulluunniit aamma inerisaaffigineqarsinnaavoq taakani angallaffigalugu aamma ulorianartortaqarsinnaammat aqquserngit teqeqquararpassuit taamannaammat takanani tunuatungaatigoortut GTU pladsi nalaa. Taanna tassa oqariartuutigivara neriullunga Sisimiut tusaataakoq taavalu allaffeqarfikoq ingutsernerisigut immaqa parkeringsplads pitsanngorsarneqarsinnaasoq aamma tassuunakkut. Juliane aamma oqartoqarpoq siunissami allami oqaluffiliortoqarsinnaanissaa eqqarsaatigineqalereertariaqartoq taavalu taanna saqqaani akiani taasartakkatsinni inissisimasinnaasut ilaatigut taaneqarluni. Massakkut oqaluffipput tassami mikigisalereerparput, nalliuttuni inoqavataraangami inissaaruttarput ilai immaqa angerlaannartariaqartarpoq. Qaqugu oqaluffiliortoqarsinnaassava taava? Tassa siunissami pilersaarutaavoq ungasippallaanngitsumik aningaasaliissutit taakkua inissinneqareerput saqqaani oqaluffiliortoqarnissaa. Pissusissamisoormat saqqaani iliveqarfeqalerutta aamma saqqaanilu inuit najugaqartut amerliartuinnartillugit taakani periarfissat allat aamma inississuunneqassammata. Oqaluffeqalernissaa pilersaarutinut ilaareerpoq. Siunissami taamatut iliveqarfeqarnermut, oqaluffeqarnermut taakkualu arlaannik tunngassuteqartumik allanngortiterinissamik takorluukkat maannakkut tusarniaassutigineqarmata suli isummersortoqarnissaanut periarfissaqarpugut. Innuttaasut qaqugukkulluunniit isummersorsinnaatitaajuaannarput aamma sumilluunniit oqaluuserisassanik tunniussisinnaatitaajuaannarput. Taanna tamatta pisinnaatitaaffigivarput. Aamma una unnummi tassani eqqartugaarput, maannakkut oqaluffitta inissisimanera, oqaluffiullu sannaa, allanngutsaaliugaanerata ilaatigut akimmisaartittaraatigut ilagiit, ilagiillu sinniisaa katerisimaarfigisinnaasatsinnik soqannginnatta. Allat ilagiit taamatut katerisimaarfissaminnik peqartut uagut oqaluffitsinni taanna peqannginnerput aamma unnummi tassani eqqartugaatsiarparput allannguutaasinnaasutullu tikkuartuisoqarluni aamma allanngortinneqartariaqartoq. Upperisat allat soorlu assersuutigiinnarlugu Jehovat ataatsimoortarfeqarput. Taavalu aamma pinsisiortut aamma Zions Borgeqarput. Kisianni maani illoqarfitsinni assigiinngitsut illorfissarsiussileqatigiit peqatigiinniat ilagiit sinniisaat oqaluffiup ikinngutaa allallu ataatsimoorfeqalersinnaanissaat uagut naameertut upperisaq taanna aallaavigalugu ataatsimoorfeqannginnerput, naapiffeqarsinnaannginnerput taanna eqqartukkatta ilagaat. Taavalu aamma naggataatigut aamma eqqaapallassinnaavara oqaluffitoqaq 1935-mili kingullermik ilisiffigineqarsimasoq, oqaluffiup ataatungaaniittoq. Aamma taanna aamma eqqartukkatta ilagaat, takanna aamma oqaluttuassanik ulikkaarmat aamma kusassarneqarsinnaanissaa aamma tamakkuninnga aamma eqqartuivugut nuannersorujussuarmik. Qularnanngilaq tassunga tunngasumik isummat assigiinngitsut aamma takkuttarumaartut, qujanaq aggersinnaagassi. Qujanaq. Qujanaq. Taamaalilluta Sisimiut TV-mi unnukillisaarfik tamaanga naasinnaanngorparput, marlunngorpat tulliani unnukkut takkuteqqikkumaarpugut, sinilluassamaarniarisi.